Good morning everyone. Ei ami mane hi hom, mondirot ecche de, iyot Bono Bhante. Hoide iyen ole Andarmanik adam honi na de, guys. Ei so dole ibe Jogasiddhi Bhante. Ede ole mane mondirot seba gorede ai de. Mane tare rageyonne ai de, mujere ai de. Te mane tar je bohut punyo homme ai, hitte olode Buddho sajonot jede mane hi hom seba pujo guribar je se sujog peye mane. Sob jone sanye sujog no pai, mane nijettun mone holeyo guri no pare, sujogko duri no pare, mane bohut te punyo, mane punyo bilinei tare mui, tar punyo age bilinei babonge ai de. Te ibe ikko, ibe ole mamu oi mor. Te teyo mane hi hom, teyo sedokken guri tara di tin bojor song tara royonne ai tarayo de. Iyen ole Andarmaniko adaman ai de. Bohut dol o. Ekka comment guri janeyo de. Dol degong na no degong de. Iyot ole bhante bocche umule. Ta mane te desona dede ai de. Adaman jodio sigon oi thai de oi, mane tara bohut mane hi hom ucchogi mon homme ai, tara punyo goron homme ai de. Tara bohut mane hi hom, dhormo dik digedi mane tara bohut mane akkoji honne ai de. Ei mane ta hi hom tolendiyo tiles don tara. Ei pillar-unot do tiles dinei di tara mane complete gorodon. Te tara mane hi hom Andarmaniko adammegun mane bohut tara mane dhormo dik dige mane monani bohut mane ucchogi homme ai de, guys. Tara adaman sigon oleyo, tara monani mane, manucchuno monani mane sigon noi homme ai de. Iyen ole mane, osto iye, hi hom soromon ele male tanney di ai siyot de. Dol age do, ei mattoyo mane bohut je dangor age. Bohut aram age. Ei, mane dega. Je bojoman age mondiran ai de. El el, hi hoide, el el gaj pon. Pani tanki bo sibe, pani tanki bo. Te iyot, siyot ole hi goron hobor no pang. Siyot siyong do no ranon siyot, siyongo goran do tolendi. Te dol homme ai.